Nah, sama Putra bertiga. Put, bantu orang nih, Put. Dirikan, Put. Ayo, area lagi, area dulu, area. Area kan dulu. Rantainya itu, belip dia, enggak? Ah. Nah. Yang paling gede bulunya udah ini. Eh.
Lepas ini. Pelan ya. Up. Nanti Bang. Abang, Sepinya dapat satu kan? ya. Ini yang kemarin kau gerinda itu kan, Rip? Iya Bang, kemarin Bang. Jelas. Banyakan itu. Banyakan. Apinya, api. Ya, posisinya agak sulit ya. Balik, Rin, mundur, Rin. Oke, terus. Nah, ini kita melepas baut Maxil. Baut Maxil dilepas. Kemudian baut casing ini dilepas juga. Baru nanti bisa diangkat. Hấp rấy luôn trời. Oh, mungkin itu yang kosong ya. Banyak kerak nasinya Bang. Bang, banyak kerak nasi Bang. Banyak kerak nasi. Jadi ini namanya mechanical seal. Kita mau ganti juga ya. Bilang yangครับ mechanic seal ไล่เองครับเพราะว่านี่หนุ่มไล่สองทาง
Gosok dulu lah. Rip pakai amplas Rip. Ambil aplas nih. Silop kan? Oh ini. Aman tuh. Ada tuh. Dia kan keluar. Harusnya masuk sih, keluar sih, karena masukkannya kemarin susah juga. Iya. Kemungkinan ada yang apa bang? Enggak, Buka, diputar-putar udah gini ya, putar-putar, gluk, putar-putar gluk. dia. Nggak mau juga. Kau yang kemarin yang masukkan dan Rip. Agak payah bang. Nah, kau yang bisa mengeluarkan itu. Nggak ada WD lagi kan? Gitu. Lewat sekali. Ya ada di sini kita dulu ya. Ujang ini Rip. Di lemari Rip. Lemari abang banyak tuh. Di lemari abang banyak. Weh, dia apa kertas pasir? Nggak WD. nggak ada. Di lemari kertas pasir yang banyak.